मुनित्रय प्रार्थना। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ नमः पाणिनिकात्यायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्या संप्रदाय प्रवर्तकेभ्यो मुनिभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। अस्यां कक्षायां तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इति अर्थयोः प्रकरणम् अनुवर्तयामः। 270तम सूत्रतः आरभ्य 4372 द्व्यज्रुत् ब्राह्मणर्क प्रथमाध्वर पुरश्चरण नाम आख्याता ठक् तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इति अर्थयोः इति अनुवर्तते। Let us divide this sandhi and let us see the individual pratipadikas. Dvech means dvi-ach. Ach dvayam yasmin ityartha. A word pratipadikam containing two vowels. Rut means rukarantaha ityartha. Brahmana among several meanings, Brahmana also means one of the parts of Veda. Then Rik means Rigveda Sutrani. Prathama we can take them as Prathama Vibhakti Sambandhi Sutrani अथवा प्रथम पुरुष संबंधी सूत्राणि. प्रथम पुरुष will be occurring for the dhatus prathama madhyama uttama. Prathama vibhakti, we have got 7 vibhaktis for shabdas. There prathama vibhakti vivaranam prathama purusha vivaranam yatra vartate tasmin shastre. Advara means yajna. Purascharana is nothing but initiatory or preparatory rites before a yajna. Nama means it is not simply name, it is nama prakaranam. That means नामवाचकानां रूपाणि यस्मिन् वर्तते तद् नामशास्त्रम्. आख्याता is nothing but the dhatus with their several lakara rupas, 10 lakaras. They are all called aghyatani. So aghyata vivarana prakaranam ityartha. एतेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः तत्र भवः, that means तस्मिन् शास्त्रे भवति अथवा तस्य व्याख्यानः, तस्य शास्त्रस्य व्याख्यानग्रन्थः विवरणात्मकग्रन्थः इति तयोः द्वयोरपि अर्थयोः ठक् प्रत्ययो भवति इति सूत्रार्थः।
अनादिप्रत्ययानाम् अपवादः एषः ठक्. Now let us take the examples one by one. Dvech, dvi ach. Example will take ishti shabdah. Ishti means yaga. Ishti ikara dvayam vartate atra. Dvech. Ishti tasmat shabdat ठक् प्रत्ययः. नाम इष्टि इत्यस्य विवरण ग्रन्थः अथवा इष्टि कार्यक्रमेषु भवति इति वा द्वयोरर्थयोः भवति. इष्टि शब्दात् ठक्. ठक् ठस्य इक आदेशः. दिस् इस् इकारान्त प्रातिपदिकं. सो इकारान्त शब्दात् ठस्य किं भवति? इकारान्त शब्दात् कप्रत्यय क इति आदेशो भवति. The sutra is us uk. Is us uk. It is not containing uk. It is having ikara only. So it doesn't come under uk. So this is ika pratyaya. So ishti plus ikadesha. Tasya ikadesha. So here इष्टि यस्येति चेति इकारस्य लोपो भवति आदिवृद्धिर्भवति ऐष्टिकः. देन पशुशब्दः. पशुशब्दात् ठक् प्रत्ययः. पशूनां शास्त्रग्रन्थः तस्मिन् वर्तते एषः इति एकः अर्थः अथवा तस्य विवरणात्मकव्याख्यानः. पशुशब्दात् ठक्. एतद् उकारान्तम्. उक् तान्तात् ठस्य खः इति आदेशः क इति आदेशो भवति. आदिवृद्धि पाशुकः इति रूपं भवति. देन् द नेक्स्ट् प्रातिपदिकम् इस् ऋत्. द मीन्स् ऋकारान्त प्रातिपदिकं. ह्रस्वऋकारान्तात्. चतुर्होतृ शब्दः विल्स्. चतुर्होतृ likewise पंचहोतृ इति ऋकारान्त शब्दौ उदाहरणात्मकौ. चतुर्होतृ शब्दात् तस्य तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इत्यर्थयोः ठक् प्रत्ययः. दिस् इस् ऋकार. सो दिस् comes under उक्. आ इ उ रु ऋ आ इ रु ऋ. सो दिस् इस् क आदेशः. ठस्य क आदेशः. आदिवृद्धिः चातुर्होतृकः इति रूपम्. पंचहोतृ शब्दः. पंचहोतृ प्लस ठक्. ठस्य क आदेशः. पाञ्चहोतृकः इति रूपम्. देन् नेक्स्ट् वर्ड प्रातिपदिकम् इस् ब्राह्मण. ब्राह्मण शब्दात् ठक्. अत्र अकारान्त शब्दः अस्य ठस्य इकादेशः. ब्राह्मणिकः इति रूपम्. ऋक् शब्दात्. ऋक् अपि अत्रापि ठक् भवति. ऋक् दट् मीन्स् दि प्रातिपदिकम् इस् ऋच् चकारान्तः. प्रथमा विभक्तौ ऋक् इति भवति. ऋच् शब्दात् ठक् प्रत्ययः. सो हियर् आदिवृद्धि ऋ इत्यस्य आर् भवति. ठ इत्यस्य इकादेशः. आर्चिकः इति रूपम्. प्रथमशब्दात् ठक्. प्रथम अकारान्त शब्दः ठस्य इकादेशः. प्राथमिकः इति रूपम्. अध्वर शब्दात् आध्वरिकः इति रूपम्. पुरश्चरण शब्दात् ठक् प्रत्ययः. पुरश्चरण प्लस ठक्. एषः ठ इत्यस्य इकादेशः. पौरश्चरणिकः इति रूपम्. नाम. नाम आख्यातग्रहणं संघातेन वा विगृहीतेन वा स्वीकर्तुं शक्यते. दट् मीन्स् नाम एंड आख्यात द्वौ अपि मिलित्वा संघातेन स्वीकर्तुं शक्नुमः उदाहरणार्थम्. अथवा पृथक् पृथक् अपि स्वीकर्तुं शक्नुमः. नाम इति पृथक्तया आख्यात इति पृथक्तया. तर्हि पृथक् पृथक् स्वीकर्तुं शक्यते. सो
पृथक् पृथक् स्वीकृतं चेत् नामशब्दात् ठक् नाम इकादेशः नामिकः इति भवति। केचन स्त्रीलिङ्गं कुर्वन्ति नामिका इति। दिस् इस् नाम नामिकः नामिका नामवाचकरूपविषयकग्रन्थे यदस्ति इत्यर्थे वा तस्य ग्रन्थस्य व्याख्यानः इति वा अर्थो भवति। आख्यातशब्दात् आख्याता प्लस् ठक् आख्यातिकः आख्याता धातुरूपग्रन्थविषयः संघातेन स्वीकृतं चेत् नामाख्यातशब्दात् ठक् नामाख्यातिकः इति रूपम्। Now let us go to the next sutra. अण् ऋगयनादिभ्यः भव व्याख्यानयोः। ऋगयनादिभ्यः इति प्रातिपदिकानां विषयाः। प्रत्ययस्य विषये अण् भवति। अनुवृत्तिः भवव्याख्यानयोः तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इति अर्थद्वये। तर्हि ऋगयनादिभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इति अर्थयोः अण् प्रत्ययो भवति। पूर्वसूत्रेषु उक्त ठयादेः अपवादः। ऋगयनशब्दात् अण् आदिवृद्धि ऋ आर् भवति आर्गयनः इति रूपं भवति। The next word in the ऋगयनादि गणे पदव्याख्यान प्लस अण् पादव्याख्यानः इति रूपं भवति। Just I will read out the गण छन्दोमान छन्दो भाषा छन्दो विचिति न्याय पुनरुक्त व्याकरण निगम वास्तुविद्या अंगविद्या नक्षत्र विद्या क्षत्र विद्या उत्पात विद्या उत्पात उत्पाद संवत्सर मुहूर्त निमित्त उपनिषत् शिक्षा भिक्षा इति ऋगयनादिगणः। All these प्रातिपदिकास will take अण् इति प्रत्ययः तत्र भवः तस्य व्याख्यानः इति अर्थयोः। We have exemplified two words. The remaining words also we can exemplify. पुनरुक्तः उदाहरणं पुनरुक्तस्य व्याख्यानः पुनरुक्तशास्त्रे भवति इत्यर्थेषु इत्यर्थयोः पौररुक्तः इति व्याकरणः इति वैयाकरणः इति निगम नैगमः नक्षत्रविद्या नाम शास्त्रं नाक्षत्रविद्यः उत्पात दुष्यगुणानि उत्पातविषयकशास्त्रस्य व्याख्यानो वा तत्र भवः वा औत्पातः इत्यादयः उच्चादीनि उदाहरणानि भवन्ति। Now let us go to the next sutra 4374 tata agatah. So here this sutra is upadhikara up to say 84 tata iti panchami तथा इति 84 सूत्र पर्यन्तम् अनुवर्तते आगतः इति 82 सूत्र पर्यन्तम् अनुवर्तते। नौ दिस् इस् तथा इति पंचमी। तर्हि ततः इति पंचमी समर्थात् आगतः इत्यर्थे यथा विहितं प्रत्ययो भवति। आगतः मीन्स् इट हैज कम बट इट गम धातोः प्राप्त्यर्थक ज्ञानार्थक अपि अर्थाः भवन्ति। आगतः वी कैन टेक इट एज प्राप्तः इत्यर्थे अपि ज्ञातः तस्मात् ज्ञातः इत्यर्थे अपि। नौ लेट अस टेक सम एग्जांपल्स।
Srughna iti, earlier also we came across many examples with Srughna Shabda. Srughna iti ekah Janapadasya nama. Srugnadagataha. He has come from Srughna. Srughna Shabdat anprachayah. Sraughnaha iti rupam. Madhurayaha agataha. Madhura. He has come from Madhura Nagaram. Anprachayah. Madhuraha. Rashtradaagataha. Chaprachayah. Rashtriyaha. Chasya iyadeshaha. Or we can take Padaghachagham. Gha also we can take. If you take Gha, it will be Rashtriyaha. If you take Cha, it will be Rashtriyaha. Now, there is a special thing here to be noted. Tataha iti uktam. Panchami. Apadanam. Atra tataha iti mukhyam apadanameva vibhachitam atra. Tadiha gruhyate. Na nantariyakam. That means apradhana apadanam. If apradhana apadanam and pradhana apadanam both exist in the same sentence, this prachaya will be available only for the pradhana apadanam. Example is Srugnat agachan rukshamulad agataha. He has been coming from Srughna, and then for a while he has rested under a vruksha mula on the in the shade of a tree, and then from vruksha mula agataha. Atra Srughna iti mukhya apadanam, vruksha mula iti apradhana apadanam. So vruksha mula shabdat prachayah na bhavati, kevala Srughna Shabdadeva bhavati. Now let us go to the next sutra, 75. Tag ayasthanebhyaha tata agataha iti anurtihi. Atra prachayaha thak pradipadikaha ayasthanebhyaha. Ayasthanam means aya means income. It specifically means here the income due to the portion of income due to the Lord of that house, that sthanam. It may be a little marketplace or it may be a selling market. So the portion of the income due to the Prabhu, Lord, is called ayaha. Ayasthanam means the place where the Lord takes his portion of the income. So here the vritti will be ayasthanavachibhyaha. Ayasthanavachibhyaha means words denoting it is an ayasthanam. Ayasthanavachibhyaha pratipadikebhyaha takprachayo bhavati tataha agataha ityarthe. This is earlier anaha apavadaha. Chaprachayamapi, because this is Buddhat Chaha iti prachayasya sutrasya agre vartate iti paratvat chaprachayamapi yesaha tata agataha iti tak badhate. Now let us take some examples. Shulka Shala iti, it's a ayasthanam. Shulka Shala. Shulka Shala means it's a, for example, something like a toll tax payable to the owner. That is called Shulka Shala. Shulka Shalayaha agataha. Agataha here we can take it as a physical agamanam, or we can take praptaha. Shulka Shalayaha agataha. Shulka Shala shabdat tak prachayaha. Tak tasya ikadeshaha adivruddhihi shaulka shalikaha iti rupam.
Akarat agatah. Akarah means the place where mining is taking place. Khani. So, akarat agatah. Agatah we can take it, he has come from there or he has obtained there. Akarat agatah iti ardhe akara shabdat thak prachayah. Thasya ikadeshah. Akarikam. Here you will observe that ayasthanebhyah iti bahuvachana prayogah kritah. This bahuvachana prayogasya intention is that this prachaya should not be used for the purpose of employing on the pradipadikam of the swarupa. That means ayasthana shabdat prachayo na bhavati. Ayasthana vachi shabdat eva bhavati. Now let us go to the next sutra, 76. Shundikadibhyo an tata agataha iti anurutihi. Shundika ichukte country liquor. The place where it is sold also is called Shundika. So it is a tavern. The place where country liquor is sold. So Shundika ichyevamadibhya pradipadikebhyah anprachayo bhavati tata agataha iti vishaye. Earlier ayasthanasya thakuktam. This is also ayasthanam. So some of the words in this gana are a few are ayasthana. The others are simply some sources. Simply. So Shundika is ayasthanam. Shundika agataha icharthe Shundika shabdat anprachayah. Shaundikaha iti rupam. In the let us see the Shundika adi gana. Shundika, Krikana, Sthandila, Udapana, Upala, Tirtha, Bhumi, Trina, Parna. Let us take a few examples from these words. Krukana is the second word. Krukanad agataha. Krukana is Bharadwaja deshaha. Bharadwaja gotrasya kshatriyaha paripalayanti tadrusha deshaha krukanaha. Krukanad agataha ityarthe krukana shabdat anprachayah. So adi vruddhi, kru becomes a kar, karkanaha. This prachaya was available from Krukana Parnat Bharadwaje iti sutre. This sutra has been studied by us in 4 to 145. Tattena sutrena praptasya cha prachayasya apavadaha atra. Udapana shabdaha paditaha. Udapana shabdat anna. Udapana is a small water source on the bank of a river. Sometimes when the river gets dried up, when you dig the sand near the river bed, you will get a little water. So that is called Udapana. Udapana shabdat anprachayah. Udapanat agataha icharthe. A small water source on the bank of a river is called Udapana. So Audapanaha iti rupam. So Shundikadi Gana already we have read and we have taken examples from some of the words. Then let us go to the next sutra, 77. Vidya yoni sambandebhyo vi tata agataha iti anurtihi.
Vidya Yoni Sambandhebhya we. Earlier in some sutras we have seen Vidya Yoni Sambandha Vishayaha. Vidya Sambandhaha Yoni Sambandhaha iti we can separately deal with. What is Vidya Sambandha? Vidya Krita Sambandhaha. The relationship between two persons in the matter of Vidya Grahanam. That means the Shishya and the Upadhyaya, Acharya and the Shishya, like that. So, Vidyakrita Sambandhaha Yasya Saha Vidya Sambandhaha. Yoni Sambandhaha. Yoni means Janma Karanam. Janma Sambandhaha. One's mother, father, grandfather, etc., uncle, etc. They are all Yoni Sambandhena Purushaha. So, Yoni Sambandha Vachi, Vidya Sambandha Vachi Pradipadikas we have to take up here. So, the Vritti will run like this. Vidya Yoni Sambandha Vachibhyaha Shabdebhyaha Vi Prachayo Bhavati. Vi Tata Agataha Icchetasmin Vishaye. This is also Anaha Apavadaha. And then if any Ruddha Sanyaka Shabda remains there, Chaprachayam Badhitva Etadeva Vi Prachayaha Bhavati. Now let us take some examples. Prathamam Vidya Sambandhebhyaha examples. Upadhyayad Agatam iti ardhe Vi Prachayaha. Upadhyaya Shabdat Vi Prachayaha. Vu ityasya akadesha yuvor anakau iti sutrena. So upadhyaya plus aka aupadhyayakam iti agatam ityarthe aupadhyayakam. Agatam means here upadhyayat praptam ityartha. Sishyad agatam. Whatever the Upadhyaya has obtained from his Shishya, that is intended here. Sishyad agatam, Shishya Shabdat Vi Prachayaha Aka. Saishyakam. Acharyad agatam. Acharyat Mantropadesha Ichadikaha Agachanti Prapnuvanti. Acharya Shabdat Agatam Ityarthe Vi Prachayaha Acharyakam. Then let us take up Yoni Sambandhebhyaha. Yoni Sambandhaha means Janma Karanataha Sambandhaha. Matamaha, maternal grandfather. Matamahad Agataha Ityarthe Matamaha Shabdat Vi Aka. Matamahakaha. Pitamahad Agataha. Pitamaha means paternal grandfather. Pitamahad Agataha Adivruddhi Paita Mahakaha Aka. Matula Shabdaha. Matula means maternal aunt, maternal uncle. Matulad Agataha. Matula Shabdat Vi Matulakaha. In certain books, Matamahakam, Paitamahakam, Matulakam iti udaharanani napumsakalinge api dattani. Now, let us go to the 78th Sutra. Ritasthai Vidyayoni Sambandhebhyaha iti anvartate tata agataha itchapi. Rutaha Thai iti sandhivibhagaha. Rutaha means rukarantat. Rukarantebhyaha pradipadikebhyaha Vidyayoni Sambandhi Vachibhyaha Thai Prachayo Bhavati Tata Agataha Icchetasmin Vishaye.
दिस् इस् पूर्वसूत्रे प्राप्तस्य वि इत्यस्य अपवादः। विद्यासम्बन्धेभ्यः उदाहरणं होतृशब्दः। होतृ इस् one of the purohits in the yajna, ऋकारान्तः। सो विद्यासम्बन्धेन तस्य सम्बन्धः। होतुः आगतं, होतृशब्दात् ठै। दिस् इस् ऋकारान्त शब्दः। इस् सुक्तान्तात् क आदेशः, ठस्य क आदेशः। होतृ प्लस् क, आदिवृद्धि हौतृकं। होतुः आगतं, होतुः इस् पंचमी ऑफ होतृ। होतृ also a purohit of equal status in yajna. होतृ plus ठै. This is also rukarantah, so you will get ka adesha for tha. पौत्रुकम इति रूपम। योनि संबंधेभ्यः उदाहरणानि। भ्रातृशब्दः, ब्रदर। भ्रातुः आगतं, भ्रातुः इति भ्रातृशब्दस्य पंचमी। भ्रातुरागतं भातृशब्दात् ठै। भातृकं कादेशः। देन second example can be taken swasru shabdat. Swasru means sister. Swasuhu agatam, swasru shabdat ठै। स्वस्रुकम ऋकारान्तः का आदेशः। मातृशब्दात् मदर, मातुः आगतं, मातृशब्दात् ठै। मातृकम। हियर ऋतः इति तपरं कृतं। तपरकरणं केवलं मुखसुखार्थं। विद्यायोनि संबंधेभ्यः इत्युक्तं किल। Why it is told here? तस्माद् अन्यत्र if the sambandha is not vidya sambandha or yoni sambandha, this thai prachaya is not used. Instead, the utsarga an is used. Example, savitri shabdah, rikarantah. Savitru is suryavachaka shabdah. Neither vidya sambandha nor yoni sambandha is there with him. सवितुः आगतं, सवितुरागतं इत्यर्थे सवितृ शब्दात् अण् प्रत्ययः सावित्रम् इति रूपं भवति। नेक्स्ट रूल 79। पितुर्यच्च तथा आगतः इति अनुवृत्तिः। पितुर् इस् पंचमी। ततः पितृशब्दात् इत्यर्थः। पितृशब्दात् यत् प्रत्ययो भवति च आल्सो इज एडेड देयर। चकारात् ठै च भवति। पूर्वसूत्रे यदुक्तमस्ति तदपि भवति। तद् स्वीकर्तुमेव तत्र च इति सूत्रे वर्तते। यत् प्रत्ययः ठै च तथा आगतः इत्येतस्मिन् विषये। पितुरागतं, पितृशब्दात् यत् प्रत्ययः। अत्र पितृशब्दात् यत् प्रत्ययः रीङ् ऋतः इति सूत्रेण ऋकारस्य रीङ् आदेशो भवति। रीङ् मीन्स् रेफः इत्यर्थः। सो ऋकारस्थाने रेफः भवति। पितृ भवति। तकार रेफौ। पितृ प्लस या। देयर इज नो आदिवृद्धि हियर। पित्र्यम् इति रूपं भवति। ठै पक्षे पितृशब्दात् ठै, ठस्य का आदेशः। इस् उस् उक् तान्तात् इति सूत्रेण। पैतृकम् आदिवृद्धि
because it is having yakara. Pitrupasthai Paitrukam. 80. Sutrasya Sankhya Ashitihi. Gotrad Ankavat Tata Agataha iti Anurtihi. Gotrad iti Panchami. Ankavat means Prachayaha Ankavat Bhavanti. We will explain what is this Ankavat Prachayaha. Atra Gotra Shabdaha, we are supposed to take Laukikam Gotram. Paribhashikam Gotram is not to be taken. We have already taken up this Paribhashika Gotra Sutram. That is Apatyam Pautra Prabhuti Gotram Vidhi. Gotrasya Paribhashika Artha Apatyam Pautra Prabhuti. That is not going to take here. Sadharana Artha. Apatya means Santanam, son and daughter. So, that particular meaning is taken here for Gotra Shabda. Gotra Prachayantat Pradipadikat Ankavat Prachaya Vidhi Bhavati Tata Agataha Ityetasmin Vishaye. Ankavat Prachaya Vidhi Chukte Tasyedam Ityadi Artha Samanye Yatha Vidhayaha Yatha Prachaya Vidhi Praptaha Tathaiva Tataha Agataha Ityetasmin Vishayapi Bhavati. So, to arrive at the Tata Agataha Rupani, we have to go back to the Tasyedam iti Prachaya Vidhi. Ankardhe Vihitaha Prachayaha Uchente. They are available to us only in the later sutras. Gotra Charanad Vi 4.2, 126. That is one sutram. And the next sutram also about Anka. Sanghanka Lakshaneshu Ain Yain Iyam An Iti Vakshamanabhyam Sutrabhyam Etat Svikrutam. So, what are the Angardha Vihitaha Prachaya here? Vi and An. These are the two Prachayas. Here, Gotra Prachayantat api Pratipadika Ankavat Prachaya Vidhi. That means Vi and Bhavati, Bhavataha, Ichartha. So, let us take the examples. Gotra Prachayanta Shabdaha. Upagavasya Apatyam Icharthe Upagava plus An Aupagavaha Aupagavanam Ankaha Icharthe Aupagava Shabdat Vi Prachayaha Aupagavakaha U Ichasya Akadeshaha Aupagavakaha Evancha Kapatoho Apatyam Kapatavaha Kapatava Shabdat Anka Vishaye Vi Kapatavakaha Evam Nadayanakaha Charayanakaha. These are all the Prachayas, Vi Prachayas added in the meaning of Charanasya Ankaha, Nadayanasya Ankaha, Kapatavasya Ankaha, Ichadi Artheshu. So here, according to the statement we have made earlier, Tata Agatam Icharthe api Tadhavadeva Rupani Bhavanti. That means Aupagavebhyaha Agatam Aupagavakam Vi Kapatavakam Nadayanakam Charayanakam iti Rupani. And then Anprachayasya Udaharanani Bidebhyaha Agatam Icharthe Baidam Gargebhyaha Agatam Icharthe Gargam
दक्षेभ्यः आगतम् इत्यर्थे दाक्ष्यम्. These are all unprayukta shabdaah. 81st rule. हेतु मनुष्येभ्यो अन्यतरस्यां रूप्यः तत आगतः इति अनुवर्तते. Here pradipadika's are हेतु मनुष्येभ्यः. Here hetu means karanam. We don't take the actual word hetu, we take tad vachaka shabdah. हेतु वाचक शब्देभ्यः मनुष्य वाचक. We don't take actual मनुष्य word. मनुष्य वाचक शब्देभ्यः. That is the names of manusyas. हेतु वाचक शब्देभ्यः मनुष्य वाचक शब्देभ्यः च रूप्यः प्रत्ययो भवति तत आगतः इत्येतस्मिन् विषये अन्यतरस्याम्. सो अन्यतरस्याम् इति ग्रहणेन पक्षान्तरे छप्रत्ययो भवति. केन सूत्रेण? गहादिभ्यश्च इति 4 to 138 we have already studied this sutra. गहादिभ्यश्च इति सूत्रेण छप्रत्ययो भवति. छ इत्यस्य ईय आदेशः. फडघचघाम् ई आदेशः. So here we get two prachayas here. One is rupya and the other is cha prachaya. Then manushya grahanam kimardham krutam atra अहेतु वाचक शब्देभ्यः. अहेतु वाचक शब्दार्थे मनुष्य ग्रहणं कृतं. मनुष्य शब्दाः हेतुवाचकाः न भवन्ति. देन् उदाहरणानि. हेतुभ्यः उदाहरणं समाद् आगतम्. समाद् मीन्स् समात् भूभागात् आगतम् इत्यर्थः. समभूभागः मीन्स् ए प्लेन लैंड विदाउट अप्स एंड डाउन्स. समशब्दात् रूप्य आदेशः. सम प्लस रूप्य समरूप्यम् इति रूपम्. पक्षान्तरे छप्रत्ययोपि भवति. चस्य ई आदेशः. सम प्लस ईय समीयम्. यस्येति च इति सम इत्यस्य अंचस्य अकारस्य लोपो भवति. ईय समीयम्. विषमादागतम्. दट मीन्स विषम भूभागात् आगतम्. विषम भूमि इत्यर्थे इति इत्युक्तौ कः अर्थः? लैंड, ए खंड ऑफ लैंड विथ अप्स एंड डाउन्स. विषम रूप्यम् इति रूप्य शब्द प्रयुक्तः. पक्षान्तरे विषम प्लस उच्छा विषमीयम्. Then we will take up the examples for मनुष्येभ्यः. So मनुष्यवाचिभ्यः उदाहरणं. देवदत्तः एक मनुष्यस्य नाम. देवदत्तात् आगतं. रूप्य प्रत्ययः. देवदत्त रूप्यम्. Here this देवदत्ता इत्यादि मनुष्यवाचक शब्दाः they are not included in the gahadi gana. So here chaprachaya will not come, but the utsarga anprachaya will come. So devadattad agatam iti devadatta shabdat anprachaya daivadattam. Yajnadattad agatam. Yajnadatta is also the name of a man. Yajnadatta rupyam. Rupya prachaya yojanena yajnadatta rupyam pachantare an. याज्ञदत्तम इति रूपम. Here also हेतु मनुष्येभ्यः इति बहुवचनं प्रयुक्तं. That बहुवचनं is स्वरूप निरासार्थम. That means the prachayas are not supposed to be levied on this actual words of hetu or manushya, but hetu vachaka shabda or
मनुष्यवाचक शब्द. Now let us go to the next sutra. 82. मयट् च तत आगतः इत्यर्थे इति अनुवर्तते. हेतु मनुष्येभ्यः इति अपि अनुवर्तते. मयट् इति प्रत्ययः मयट् च भवति इत्यर्थः. हेतु मनुष्येभ्यः हेतु मनुष्यवाचिभ्यः मयट् प्रत्ययोपि भवति तत आगतः इत्येतस्मिन् विषये. So if you impose mayat, the rupani will be hetubhyah udaharanani. Earlier pradipadikas we will take up samad agatam. Mayat prachayah. Mayat means maya. Samamayam. Atra mayat iti atra takara it karanam tiddhanai iti sutrena tasya stri prachaye nibardham. So stri prachaye yojite sati samamayi iti rupam bhavati. Vishamadagatam. Earlier we have explained that Vishamadagatam ityarthe Vishamamayam. Strilinge Vishamamayi. Here mayat is prachaya is independently taken in this sutra, and that has been made into a sutra that could have been included in the hetu manushyebhyo anyatarasyam rupya mayatau iti. Why it is not done? This yoga vibhaga has been done. The sutras have been separated. The separation, the intention of the separation is here hetu manusyebhyah अन्यतरस्याम रूप्यः इति हेतु शब्दात् एकः प्रत्ययः भवति मनुष्य शब्दात् एकः प्रत्ययः भवति. When because हेतु मनुष्य इति two entities are written here and प्रत्ययास are two. So when you take समसंख्या यथासंख्या अर्थः भवति. So यथासंख्यार्थस्य निरासार्थं, that means to prevent that sense of yatha sankhya anvayah, we have taken up Maharshi has taken up mayat cha in a different sutra. Now let us go to the next sutra. Here the upadhikaraha is now varying. Upadhikara is prabhavati ityartha. Tataha iti anvartate. Prabhavati means actually bhudhatuhu bhusattayam ichuktam. But generally bhudhatu is employed to mean being born. But here being born iti ardhaha na svikriyate. The meaning taken here is prathama prakashamana sthanam iti. That means that particular entity is visible to the mankind from a particular place. Prathamataha upalabhyate tasmat ityarthe. Here prabhavati iti pra, upasarga pra is to be taken prathamaha ityarthe. Natu in the usual sense of prakarshena. Prathamataha bhavati. Prathamataha prakashate ityartha. उपलब्धिः इति अर्थः स्वीकरणीयः धातूनाम् अनेकार्थत्वात्. देन् पंचमी समर्थात् ज्ञाप प्रातिपदिकात् प्रभवति इति एतस्मिन् विषये यथाविहितं प्रत्ययो भवति. नौ द एग्जाम्पल्स् आर् हिमवतः प्रभवति. हिमवत् मीन्स् हिमालयास्. Himavatah prabhavati. It is visible to the mankind for the first time from the Himalayas. Himavatah prabhavati Ganga ityarthe. Himavat shabdat anprachayah. Haimavatah iti rupam bhavati. Haimavatah iti. Ganga visaye यदा उत्तम तत्र स्त्रीलिंग प्रत्ययः is to be added.
because this is annantam tiddhanai iti sutrena gnipu bhavati, haimavati iti rupam bhavati. The river Ganges first obtained from Himalaya ityartha. Here Himavat Shabdat Panchami, earlier we have studied the Karaka Prakaranam. There Apadana Karaka Visaye Bhuva Prabhavaha iti Sutram Uktam. Another example is Daradabhyaha Prabhavati. Darada is another series of hills. Daradabhyaha Prabhavati Charde Darada Shabdat An Prachaya. Anna, it creates Adi Vruddhi Daradaha. Striyam Daradi Bhavati. Daradi Sindhu. Sindhu Nadi Daradabhyaha Prabhavati. 84th rule. Vidurat Nyaha Tataha Prabhavati iti anvartate. Vidura iti Parvatasya nama. Vidura Shabdat Nyaha Prachayo Bhavati. Nyaha, that is to be understood with Nyakara and Yakara. Nyaha Tataha Prabhavati ityetasmin vishaye. This is also Anaha Apavadaha. Vidurat Prabhavati. Vidurat Prabhavati ityarthe Vidura Shabdat Nyaha Prachayo Bhavati. When Nakara is taken as it, the remaining Shabda in Nyaha is Ya. So Vidura Shabdat Ya. Adi Vruddhi Vaiduryaha Manihi. Generally, Manihi Manayaha Vidura Parvatat Labhyante. Tasmat Prabhavanti. Tasmat Prakashamanaha Bhavanti. Then there is a particular Vishesha here. Vaiduryamiti Mani Vishaye Uchyate. Vidura iti Prantat na Prabhavati. Vidura iti Shabdasya Nama Prantasya api. Sakshat Manayaha Valavaya iti Parvatat Prabhavanti. Tataha Vidura Desham agachanti. Vidura Deshe te samskriyante. So, Yaha Prachayaha Sakshat Valavaya Shabdat Bhavet. Kadam Vidura Shabdat Bhavati iti Ashanka Bhavati. Ashanka evam samadhiyate Valavayaha Vidurancha Prachayantarameva va Navai Tatreti Ched Bruyat Jitvarivat Upachare iti Karika Vartate. That means, just as the Jitvari Shabdaha Varanasi iti Shabda Samanyena Svikriyate Samana Adhe Svikriyate Tadhaiva Valavaya Vidura iti api Samanardhakau Svikartum Shakyate. Now with this, let us come to the refrain of the lesson. Om Sahana Vabatu Sahanau Bhunaktu Saha Viryankaravavahai Tejasvinavadhitamastu ma vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti.